Moni ma whispers mdziko limene la ma strangers kumakuno tikupitiriza kupereka chipepeso ku dziko lonse la Malawi. A president nduna zanu mabungwe aboma komanso mabungwe amene sali aboma anzathu amene ali pa ground kuthandiza ndi kupulumutsa abwenzi ndi abale amene akhudzidwa komanso amene akudzipereka pothandizira kuyang'anayang'ana matupi azibale athu amene anakwirika ndi matope ndi omwe anatsakamira malo mosiyanasiyana atakokoloka ndi madzi. Tipepesenso ku mabanja direct amene akhudzidwa mwapadera maboma onse amene mwadutsa ngozi ya Cyclone Freddy makamaka mu mzinda wa Blantyre. Tipepesenso ku macomrades onse amene tili maiko akutali amene tikungomva komanso amene mu ngozi zimene zachitika ku Malawizo muli abale athu so amene akhudzidwa mu zimenezo. Tikupepeseni pa whispers of the stranger osalephera macomrades awiri atatu pompano kutheka kuti takhudzikanso mu ngozi zimenezi ngakhalenso mwina akuphatikizirapo ina amene ndikulankhula ena mwa achibale athu kumudziko akhudzika ndi ngozi zimenezi makamboma la Mangochi. Pakadali pano chomwe tikufuna tilankhule ndi kuthandiza kulira komanso kumva chisoni ndi zomwe zikuchitika pa ground makamaka potengera kuti dziko la Malawi limene likuoneka kuti ngati mchitidwe wa ndale wafika pa kolasi. Anthu tikumva kukoma kwambiri kuchita ndale kuposa china chilichonse, kuposa chitukuko, kuposa kuthandizana munjira zinazi zonsezo. Pano pa Malawi ambiri tikuoneka kuti tikumva kukoma ndale kwambiri chifukwa chona kuti pafupifupi chilichonse tikumalowetsapo ndale. Kaya kuchitika maliro kumalira kuchita kuti tipezepo advantage tikachiteko za ndale. Kaya ndi njala ndeti pothandizana paoneka kuti pachitikapo ndale. Kaya ndi matenda amene ndi kuti tithandizane panepo pachitike ndale. Ndi ndale zafika pona kuti si nthawi yachisangalalo, si nthawi ya kulira imene anthu tikumasiyanitsa kuti ndale tingachite pati ndipo ndi pati pamene sipakufunika kuti pachitidwe ndale. Pali zinthu zina zoti zikachitika tingathe kumakumbukira. Ndinamva mwambi umene titawuunika tinadzaona kuti mwambi unafuna kuti ukonzedwe. Pali mwambi umene amati kumbuyo kulibe maso. Pali mwambi umene amati kumbuyo kulibe maso. Nde titakhala pansi naona kuti kumbuyo kuli maso, kumene kulibe maso kukhale kutsogolo koma. Nde mwina mwambi uja udziti kutsogolo kulibe maso. Koma zoti kumbuyo kulibe maso, fo kumbuyo kumakhala ndi kumene ukuchokera. Ndeti kumene ukuchokeraku umanena kuti vision umakhala ndi view. Ukuona ndithu mmaganizo mukulinga kuti zimene zachitika kumeneko zonse unaziona. Ukudziwa mmene wadutsa kumbuyoko. Zonse zimene zinachitika, zimene zinkalankhulidwa. Ndeti kumene kuli maso, maso ako akumakwanitsa kuona za kumene kuchifukwa kuzidziwa bwinobwino. Koma kutsogolo kumene kupitako ndi kumene kumene kulibe maso. Ifo sukudziwa kuti kodi uona chani kumene. Ukumana ndi chani ngakhale maso ako kuti ayang'ana kumene koko. Koma sungadziwa kuti kubwera chani kuchitika chani. Silero simawa si 1 hour imene ikubwerayi. Ndipo zimenezi zapserezera mu nthawi ino kuti kutsogolo kulibe maso. Kana khanga kuti kutsogolo kuli maso anthu akadatha kuona, anthu akadatha kuzindikira. Komanso mwambi omwe oti kumbuyo kulibe maso kapena kuti ndinoti kutsogolo kulibe maso, maso ali kumbuyo. Tikutha kuona kuti zaka za mbuyomu makamaka tikufuna tilankhulepo za anthu amene atengapo gawo mabungwe omwe saboma, mabungwe aboma, mabanki, anthu wamba, komanso ma civil society organizations amene amatchuka ndi kumenyera ufulu wa Malawi, zipani za ndale, a opposition, aphungu akumbali ya boma, aphungu akumbali yatsutsa boma, ndi anthu osiyanasiyana pa nthawi ya mavuto awa amene atigwera dziko ngati la Malawi. Taona pali kulolerana kugwira ntchito limodzi. Ndipo tikupitirizabe kumva chisoni pamene anthu ena akupitiriza kunena kuti boma sili kuchita kanthu. Pamene anthu ena akupitiriza kulankhula zoti
boma sili kuchita kanthu, boma ili mwakuti koma boma ili zakuti. Pawati kuona nduna za boma zina zanena kuti ine malipiro anga amwezi wa Maliki ndisalandire, malipiro amenewo athandizire pa ngozi zimenezi. Tikuliona boma likuthandiza pamenepo. Nduna za boma zimene zikupezeka madera osiyana-siyana, ma DC amene akupezeka madera osiyana-siyana, apolisi amene apezeka madera osiyana-siyana, aame amene apezeka madera osiyana-siyana, zonse zikuoneka kuti ndi zambali ya boma. Komabe ena akumapitizabe kumana zoti boma sili kuchita kalikonse. Koma chabwino izo zomalingana ndi kuona kwa iwo. Koma potengera kuti kumbuyo kuli maso, tikutha kukumbukira kuti marejimu amene apita mbuyo olemekezeka atupele muluzi mdziko lomweli la Malawi, nthawi imeneyoyo ataona nawonso ndi mmene dziko la Malawi lidakhudzidwira, kainali ngozi ya madzi, kainali njala, koma adatenga ndalama yokwana 6 million ngati sitikuyiwala figayo kuti athandizire pa vuto limene dalipo pa nthawi imeneyoyo ngati dziko. Koma tinaona amuluzi akuletsedwa, kutsekelezedwa kuti sangachititse msonkhano, komanso sangapite kukaonana ndi Amalawi ndi kukapatsa thandizo lawolo. Tinaonapo ndithu maboma amene lero lino tikuona kuti ndi abwinowa akupanga zimenezi kumutsekeleza atupele muluzi kuti sangapereke thandizo lake kwa anthu osauka, anthu kukoma kuvutikira thandizo. Izo tiziyike pambali. Inde marejimu amene apitawa takhala tikuona kuti zinthu zina zinali bwino, zina sizinali bwino. Koma olemekezeka a Shepherd Bushiri ataona kuti dziko la Malawi lakhudzika ndi njala imene aliyense adadza isimbapo kuti njala yavuta, a Shepherd Bushiri adadzipereka iwo kuti ali nkuthekera kuti angathe kugula chimanga ndi kuchigawa kwa Malawina aliyense posatengera status yake. Koma tinaona boma la nthawi imeneyo likualetsa a Bushiri kugawa chimanga kuti sangapange zimenezo, ndipo analetsedwa, anatsekelezedwa, sanagawe a Bushiri chimanga. Lero lino boma mmene ngozi yachitika teremu tikutha kuona kuti palibe amene anganene kuti watsekelezedwa kuti usakapereke chithandizo zikhala ngati kupanga kampeni. Palibe. Siwa opposition, samene akufuna kudzakhala MP, samene akufuna kudzakhala kansala, samene akufuna kudzakhala president, kaya ndi woti ndi kansala kale, kaya ndi MP kale panopo koma ndi wambali yotsutsa. Palibe amene akuletsedwa, siwa kufuna kwabwino, si mbusa, si shehe, si aliyense wavomerezedwa. Ndipo palibe anganene kuti ine nali ndi thandizo ndimafuna ndikathandize ndiye ndatsekelezedwa. Amene akhozokhala wabodza, ameneyo akhozokhala wabodza. Zimene zizi sitikwaona Amalawi akulankhula, sitikwaona anthu amene amanena kuti iwo ndi omenyera maufulu a Malawi akulithokoza boma pa chimene chichi, kuti apart from kuti boma likwanitse chilichonse, kodi zimene zachitika pamene papazi sikusintha kwa zinthu yachitika pamenepoyo, si democracy zachitika pamenepopozo moti si ubwino wa boma. Pamene lero lino anthu akukwanitsa kumalankhula ndi kukafika malo ena aliwonse ndi thandizo lawo, kufika soko kapereka thandizoko mmalo mowathandiza anthu kulira maliro ndi kuwapepesa ndi kuyamba kupanga kampeni, koma sitinamve boma likulankhula chilichonse. Ndipo sitinamve a Malawi Electoral Commission akunena kuti tisamve munthu akupanga kampeni chifukwa kampeni tinatseka. Kulibata, kulizi, mbali zonse palibe akudzudzula, kwadzudzula anthu amene akumapita kumaderi kumene kwachitika ngozi ndi kumakapelezerapo advantage yomakapanga ku kampeni. Anthu akupanga zimenezo. Ndipo ena amene akupatsidwa mwayi wokapanga zimenezi ndi anthu amene ankaletsa anzawo kuti asapange zimenezo. Amene ankaletsa anzawo kuti sungakapereke thandizo, iwowo lero lino akapereka thandizolo, ndipo zimene wankaziopa pa nthawi yawoyo kuti akapereka mwayi kwa ujeni kuti akapereke thandizo zikhala ngati apanga kampeni kapena ati atchuke ndi iyeyo sinditchuka ndine. Amenewo lero lino apatsidwa mwayi woti atenge thandizo lawo akapereke, ndipo mmalo mongosira pompo apeza mwayi wochita kampeni wopanga misonkhano ya ndale kumaliroko, koma sakudzudzulidwa ndale yesi. Ndipo umunthu wawo sukuatsutsanso kuti ukulakwitsa,
izi ndizijewe unkaletsazi hayi ndithu akungoyang'anidwa ndipo ngakhale masapota awo ndi anthu amene amawakonda iwo sakuona kulakwika pa zimenezo ndipo sitikwamva akunena kuti mtsogoleri wathu walakwitsa apapa anawonjeza sizikuchitika zimenezo anthu akupititsa mathandizo kufika kumeneko nkumanyozaso boma kufika kumeneko ndi kumachititsanso misonkhano ya ndale ndi kampeni izo tizisiye uchitsiru sagawana aliyense amakhala ndi umunthu wake aliyense amakhala ndi uchitsiru wake aliyense amazidziwa kuti iyeyo ndi ndani chikumbumtima chinayenera kuapeza anthu ena kuti ife mu nthawi imene tinkalamulira dziko lino pakaoneka mavuto ngati awa sitinkafuna munthu wachipani chotsutsa kuti abwere adzathandize tinkadzikundikira zonsezo tokha ndipo sitinkalola kuti wina akabwere penepo adzapereke thandizo lake chifukwa tinkaopa kuti angachite ndale angachite kampeni anthu angamuone iye kuti ndi wabwino kuposa ife tinkapanga zimenezo ndipo ena akapeza mwayi oti akafike pamalopo ndi kuthandiza sankaloledwa kuti achititse msonkhano wa ndale kapena kulankhula za ndale zimene zinachitika ku Blantyre zija zikanakhala kuti ndi maulamuliro amene adutsa m'mbuyomu tikanamva kuti wina wake wamenyedwa ena ake amangidwa ena ake athamangitsidwa malo molira maliro kwasanduka chipwirikiti ndi chisawawa chifukwa chonena kuti mwina a opposition anthawi imeneyo amafuna kupangitsa msonkhano pa maliro kapena amafuna kubweretsa thandizo lawo izizi tusiti kukamba zinthu kuti sizimachitika zimachitika Malawi wakenso yemweyu ukakhala ku opposition umakhala ngati kuti mwina wachokera ku gahena sumakhalanso ngati ndiwe munthu wa dziko lapansi lake lomweli koma lero lino tikutha kuona kuti mwayi umene ulipo komatu mwayi umene ngakhale uli chonchi tikwaona anthu ena akutengerapo ma advantage amenewa ndionera kuti kukoma mtima kwa munthu wina anthu ena amatha kutenga ndiwe opusa amatha kutengera ngati ndiwe opepera sukudziwa maupando awo ndi zimene iwo akulinga pananena kuti pachitike mademo pa 20 March shutdown Malawi chakwera ndi chilima atule pansi udindo ndi anthu ena amene iwo sakuafuna ma demonstrations amene aja Malawi atakhudzika ndi ngozi ya namondwe azini aka mademo zinawatengera masiku 4 kuti asinthe maganizo awo abwere poyera kudzana kuti mademo tamba tayimitsa kaye zatengera masiku 3 ku masiku 4 kuti abwere poyera kudzana kuti mademo aja tayimitsa koma masiku oyambilira namondo uja akuyambika akuononga kumene za fresh iwo ankabwera ndi kumapitiriza kunena kuti mademo sakuyima namondo ye adzimenya koma ife ma demonstrations sitikubwerera mbuyo ndipo pakadali pano kumakampu kwako kuli mapokoso onena kuti ndichifayani mwayimitsa mademo sizikukhudzana namondwe ndi mademo kusonyeza kuti umunthu mkatikati mwa magulu awo mulibe ndiponso ngakhala amene alengezesa zoti mademo ayime zikusonyeza kuti alengezesa osakhala mukuchokera kuti iwo akumvadi chisoni pa zimene zachitika ayimitsa mwe chifukwa cha kutsutsidwa kwambiri ndi anthu ena ndipo m'malo mwake mofuna kuonetsa kuti iwowo mtima wawo kufunitsitsabe kuti apanga ma demonstrations atenga ma demonstrations aja anapita nawo ku Blantyre ndi dzina loti akukatulukira ku maliro ndi dzina loti afuna akathandize koma chodabwitsa chimene ife chatipatsadi yankho lonena kuti anthu awawa samapita ku Blantyre kuti akatulukire kumene kuja akathandiza anthu amene akhudzika chifukwa kuti m'manja mwawo palibe chilichonse chimene anatenga chosonyeza kuti akapepesa maliro zikuoneka kuti kumene kuja amapita ku ma demonstrations ndipo atafika kumene kuja mamoti angolongosola zobwera kudzaona anthu amene aonekeredwa ndi kudzapepesa ndipo ngati ali ndi china chake choti akhoza kuthandiza athandize sanapange zimenezo anagwiritsa ntchito that advantage kuyamba kupanga preach zomwe zinali kumtima kwawo kuyamba kwaonjezera ululu amalawi amene ali m'mavuto kale ndipo tsiku limene kagulu kamene kanafika ku Blantyre ndi tsiku limene tinamva so kuti ku Blantyre anthu ena akumakuwa usiku kuti namondwe anthu amene anali mzinyumba zimene zinatetezeka bwinobwino ndi kumatuluka usiku kumathawa kusiya nyumba zawo iwo pambuyo ndi kumaba
mpaka kunamwaliranso anthu ena amene anaponda chifukwa chothawa mawu oti kukubwera namondwe thawani. Zimene zizi zinachitika gulu la anthu limene mafuna kuchitisa ma demonstration apa 20 litapita ku Blantyre. Gulu la anthu amene amafuna kuchitisa ma demonstrations pa 20 chiwembu namba 2 chimene akonza ndi anthu amene apita kumene kuja ndi kukauza anthu amene anadzipereka mosayembekezera khobiri kapena dipo lina lililonse popafufuza matupi ndi kumakumba manda ndi kumanyamula ndi kumakayika m'manda matupi azibala athu amene amwalira. Kagulu kamene ankatafika ku Blantyre kanayamba kuapopa anyamata amene kuti ntchito imene iyi muliuze boma likulipireni. Chifukwa chonena kuti ntchito ngati yomwe nduna za boma kunoko zikulandira ndalama, zikulandira ma allowance, ndiye niyo mugwiranso ntchito yopweteka kuposa nduna za boma. Ndiye ngati nduna za boma zizalandire ndalama inunso muliuze boma likupatseni ndalama. Ndipo kagulu ka anthu kamene kanapanga strike. Ndipo kanenetsa kuti malo amene kakhala usikachoka mpaka na boma likapatse zimene ikoko kakufuna. Izi sizingachitike mu nthawi imene tili m'mavuto ngati mavuto amene atigwera ku Malawi. Chiwembu namba 3 chimene kagulu kamene kakonza katafika ku Blantyre kana katenga zigawenga ndi anthu amene alibe umunthu ngati iwo ndi kwauza zona kuti akabwera pano aboma mwauza kuti simudya soya pieces mudya nyama. Mwauza kuti mukufuna kudya nyama. Chifukwa chonena kuti simungadye soya pieces kumakita kuti boma lalaza sichakwera linatenga mabiliyoni kukagula nyama ku Britain. Afuna kutanthauza nkhani ya fertilizer. Inu mukufuna kundiuza kuti munthu amene mbale wake wakokoloka ndi madzi, munthu amene nyumba yake yakokoloka ndi madzi, munthu amene ali mchisoni kucha kwa lero lino ali ndi nthawi yoti angathokhalapo ndi mayiuza ndune kuti ife panopo sitingadye soya pieces mukatitengere nyama munagula ku Britain ija. Ndalama zathu boma linapereka kale ku butcher ku Britain. Ndeti tidya nyama sitingadye soya pieces. Munthu oti waferedwa ali mchisoni ali ndi nthawi yolankhula zinthu ngati zimenezi. Izi zizafufuzidwa ndipo zadzika kuti kagulu kamene kanapita ku Blantyre ndi dzina lona kuti ndi kagulu komenyera maufulu a Malawi. Kanapita kumene kuja ndi kuyamba kukasokoneza zintchito za chifundo zimene anthu amene kuja akugwira. Ndi kuyamba kupeza ti magulu ta anthu ndi kumatiuza zoti tizichita. Izi ndi zimene tikunena kuti tisapusitsike kuti akina Boni Kalindo ayimitsa ma demonstrations. Akina Boni Kalindo akupitiriza kupanga ma demonstrations mchibisira ndipo awayika in another form. Fomu yake imene iliso yopsa kwambiri kuposa ma demonstrations awo. Chifukwa atenga ma demonstrations awo afuna kusokoneza ntchito za chifundo zimene zikuchitika ku Blantyre kwa anthu amene akhudzidwa ndi ngozi ya madzi anamondo. Izi ndi zina mwa ziwembu za anthu amene akunamizira kuti iwo amamenyera ufulu a Malawi. Amalawi oti ali mchisoni. Amalawi wana kuti panopo they got no choice. Angathe kulandira thandizo kuchokera mbali ina iliyonse. Ndipo anthu amene ali ndi kufuna kwabwino akuyesesa ti mathandizo tochepa tomweto kumakathandiza kumene kuja koma kagulu kamene kakomapita dera lomwelo ndi kumakamema magulu a anthu amene ali pa mtendere, anthu amene sanakhudzike, anthu amene alibe umunthu ngati iwo, anthu amene alibe chisoni kuti adzipanga zinthu zosokoneza ntchito za chifundo. Ndeti ingokuzana china Boni Kalindo kunena kuti dziko likuona Amalawi si omwe aja munkatengera njumbo kalekale aja. Amalawi adapenya. Mapropaganda anuwa akufufuzidwa. Ndipo zikadzika kuti zibwana zimene zizi zikubwera ndi inu ya china Boni Kalindo tikulipempha boma kuti lichitepo kanthu. Ndipo boma lichitepo kanthu mwansangansanga chifukwa mavuto amene ali ku Blantyre satha mawa. Ngozi imene jesi kuti anthu amene yakhudza mawa apezeka kuti ali pa mtendere. Kapena end of April anthu apezeka kuti ali pa mtendere. Anthu amene aja akhala akudalira thandizo kwa nthawi yayitali. Tikunena pano ngakhale ku South Africa kuno anthu ena amene akhudzidwa ndi ngozi ya madzi ya chaka chatha mpaka panopo adalirabe mathandizo. Kutanthauza kuti ntchito ya zachifundo imene idzachitika chigawo chakumwera itenga nthawi yayitali kobasa kuti anthu amene adzafika poti ayamba kudzidalira okha. Ndipo sitingakonde ngati dziko kuti ntchito zimenezo zisokonezeke chifukwa choti wina wake ali ndi njala yofuna kukwaniritsa zolinga zake pandale. Lisiyeni bomali lalolera kuti wina aliyense amene ali ndi thandizo amene akhoza kukwanisa kuthandiza apita akathandize anthu posayang'ana kuti akuchokera mbali iti. Zonsezo simukukondwera nazo. Mukufuna kuti mpana kumene kuja kubuke ziwawa anthu aja avutike akhale stranded. Iniyo muoneke kuti amene muli ndi nzeru kwambiri kudzera mukulankhula osakhala ma actions opanga pa ground kuti tionetse kuti anthu miyoyo yawo yapulumuka. Mukulephera kupanga panokha ngati anthu. Muli ndi mtima wankhwidzi kufunanso kusokona zimene anthu ena akwanitsa. Kuyipa nkhope ndi mtima omwe simakhalidwe abwino. Tatiyeni
tivomereze ngati tili olephera amene akwanitsa tiye ntapatseni mpata agwire ntchito ngati munali ngati zoti ma demonstrations muyimitsa ayimitsedi ndizoona mtima ndipo ngati simukumva chisoni kuti simungayimitse ma demonstrations ali ndi phindu lalikulu kuposa zinthu zimene zikuchitika pa ground pitani mukapangitse ma demonstrations anu 20 March sinakwane memani anthu abwera namondwe sanagwe Malawi yonse anthu angathe kuchoka ku Mzuzu anthu achoka ku Lilongwe kunchinji kunchisi kusalima anthu angathe kuchoka kunkhatabe kunkhotakota anthu achoka kudedza anthu achoka kunchinji ngati muzimene mukupanga inuzo zili ndi phindu iwo akuzoona tanthauzo lake amalawi abwera adzakuthandizani asiyeni anthu aku Blantyre alire maliro asiyeni anthu achigawo chakumwera alire maliro ndipo ngati mmadera mmene asonkhanamo pali wina wake wokufuna kwabwino amene akuafikira ndi kuapatsa mathandizo chonde musapite ndi kukasokoneza kukaonjezera trauma m'maganizo mwawo ali ndi zinthu zomwe zikuasowetsa mtendere kale ngakhale mso mukuzione ndi chani musapite kukaonjezera nkhawa musakaoneke ngati ndino abwino ndipo ngakhale mudapititsira 500,000 olo mudapititsira 2 million mavuto ali kumene kuja ndi 2 million sizikugwirizana inu mwamva kale za mabiliyoni amene anthu ena asonkha koma ndikutsimikizani mabiliyoni amene aja atha mavuto aja kumene kuja asanathe zinthu zaonongeka zija anthu anazisonkhanisa zaka ndi zaka those are lifetime fortunes ya anthu ena amene zinthu zimene zasokonekera at the age of 60 mukuganiza kuti agwire ntchito kuti adzakhalenso ndi zinthu zina ngati zimene zili zakhala liti anthu ena nyumba zimene zagumuka zija anamanga ndi ndalama za pension ntchito anasiya ndalama zina zakazenga kuti adzamangenso nyumba ngati zimene zija ali muululu umene wowo inu mudzipita muzikapanga kampeni ali muululu umene wowo inu mudzipita meja mwakapanga phokoso nkhani zauje za ma demonstrations ali muululu umene mudzikakumbutsanso anthu za mavuto amene akuyesa kwa iwala osasiya bwanji kuti ululu umene wapatsa mulungu ndi wokwanira ngati simungathandize kuti anawo limodzi maliro osasiya alire okha bwanji abonika lino ndi timu yanu zibwana zikuchuluka koma ngati ndinu wokhwima mudzakonda kuti sinu wokhwima pamaso pa mulungu chifukwa mwina mukamakamba nkhani ya dangerous child izizi mukumakamba mwina pa nyanga mukamayang'ana anzanu kuti alibe nyanga zikuluzikulu ngati inuyo koma pa mulungu zimenezo ndi nkhani zazing'ono zisakupusitseni anyanga ambiri ali kumanda tikunena pano mukhale ndi umunthu mumtima mwanumo uzimu ugundemo musasokoneze ntchito zachifundo anthu ena tikumva kuwawa tili kutali tikulepha kuti tibwere kumuzitengepo gawo koma sitingakhale ndi chintchito chomatumiza ma audios amene angakhale ndi wonjezera ululu mitima ya anthu ndi bwino kukhala ndi kumadandaula kumene tili kuno ngati sitingakwanitse ndi bwino kumayamikira kwa amene akwanitsa ngakhale kanga chepe chifukwa choti ine palibe chilichonse chimene ndapangapo ndipo ngati ndapangapo ndidziwa kuti pali anthu ena amene apangapo bwino kuposa ineyo ndipo ngati ndapanga bwino kuposa anthu ena ake ndidziwa kuti za inezo sizikukwanira kubwezeretsa chimwemwe cha anthu chimene chinali mitima mwawo chimene chawonongeka palibe nthawi yoti munthu athandize ndi kumadzipopa kapena kudziona kuti iye ndi wotamika kapena ndi wodziwa ndi wokhonza kapena kuti iye akwaniritsa zosowa za anthu kapena zinthu za anthu zimene zawonongeka pa ngozi imeneyi olo munampititsira munthu sima ya nyama mukuona ngati anthu aja mavuto awo ndi sima ya nyama kumene kuja olo mutampititsira munthu chofunda mukuona anthu aja ngati mavuto awo ndi chofunda chokha kumene kuja chimwemwe chawo chimene anali nacho atakhala musakasa lawo la maudzu muzachibwezeretsa munjira yanji kulibe ndalama za munthu zimene zitabwezeretsa chimwemwe cha anthu amene aja amakhala mmasakasa ndi kumadya thelele inde koma amapatcha kuti ndi pakhomo pawo olo mutayika mmakampu ndi kumadyetsa nyama simuzakwanitsa kubwezeretsa chimwemwe cha anthu amene aja asiyeni alire asiyeni akhale ndi nthawi yopanga conversation ndi mulungu wawo mavuto aja akula anthu andale ndi amabunga musatengerepo advantage mulungu akukanthani nthawi idakalipo uthenga ukufikeni ndikulankhula ndine Osward Juman ndikulankhulira ku Durban ngati muli ndi kuthekera munjira ina iliyonse ya upandu kumene muliko ndimakuwuzani kuti mungathe kuyamba kuyesa kandi ufiti satanic kapena china chilichonse chimene niyo mmachikhulupirira kuti ndi chamsanga kumuwononga munthu yesani ndipo mukamapanga musapange moyesa mutsindike mtima kuti ndikupangachi ndifuna chikampeze Oswald Juman ndipo chikamuwononge koma tikumana munjira zizonse zimene niyo mmadutsa ndimayenda usiku ndi masana sindimayenda mobisa ndipo sindimatuma munthu nkhondo yanga ndimayiyamba ndi kumaliza ndekha zikuchitika apa zindizibwana ndipo mutape mwayi kuti ena feti likunja koma mu nthawi ngati izi zinali za mapenati